Kemudian yang berikutnya yang berhajat untuk dibantu ialah wal masakin. Wal masakini. Al masakini maknanya orang-orang miskin. Bukan masakini lawan masa lalu, tidak. Al masakin jamak dari miskin. Apalagi orang-orang fakir. Saya pernah katakan, bila disebut miskin di dalam Al-Quran, maka termasuk di dalamnya fakir. Kerana miskin lebih baik kedudukannya daripada fakir. Kalau yang miskin disebut, apalagi yang fakir. Kerana orang yang miskin dia ada income untuk memenuhi keperluan yang asas, tetapi tidak mencukupi apa yang diperlukannya. Maka orang macam itu berhajatkan kepada musa'adah atau bantuan daripada orang lain. Keduanya, salah satu program yang menjadi tanggungjawab masyarakat secara umum dan pemerintah secara khusus ialah membasmi kemiskinan, bahasa kita itu. Okey, itu harus menjadi program sosial. Alhamdulillah di Malaysia secara umum dan di Selangor khususnya. Di Selangor tu ada YBK ya. Yayasan Basmi Kemiskinan. Maka orang miskin pun ketakutan, takut kena basmi mereka. Maknanya diangkat degree-nya yang miskin itu ya, supaya tidak ada orang miskin dalam arti yang amat sangat kemiskinannya. Ya, dalam hal ini Selangor barangkali menjadi negeri yang lebih maju dibandingkan yang lain dalam mengentaskan ataupun membasmi kemiskinan itu. Tetapi kemiskinan ia tidak akan hilang sehingga hari kiamat, akan tetap ada saja. Kerana itu merupakan social obligation, itu merupakan tanggungjawab ijtimaiyah. Akan ada saja orang-orang miskin. Bersyukurlah semestinya mereka menjadi orang miskin, kerana mereka lah ada orang disebut orang kaya. Kalau tak ada orang miskin, ada orang kaya tak? Tidak ada orang kaya melainkan kerana ada orang yang miskin, betul tak? Bersyukurlah jadi orang miskin, sebab kerana anda lah orang lain disebut kaya. Itu disebut tasliyah, intermezzo, dan mengurangkan tekanan hidup. Jadi saya bagi nasihatlah kepada adik-adik saya di kampung di sana, bersyukurlah kepada Allah. Syukur apa? Kamu jadi miskin kerana si fulan jadi orang kaya. Mereka pun senyum. Ringanlah tension tu sedikit. Ada di mana-mana ada. Cuman ada yang terbasmi, ada yang tidak itu. Ada saja usaha itu. Ada yang formal, ada yang tidak formal. Di mana-mana negara. Sebab itu tanggungjawab seorang Muslim untuk tidak termasuk dalam kelompok allazi yukadzibu biddin. Bukankah mesti membantu orang-orang yatim dan miskin? Ara'aita allazi yukadzibu biddin? Tahukah kamu siapa orang yang mendustakan agama? Bukan orang yang tidak salat, bukan orang yang tidak zakat, tidak haji, tidak puasa, tak. Tetapi siapa yang mendustakan agama itu? Fadzalika allazi yad'ul yatim. Yang kedua, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Jadi ramai orang yang mendustakan agama ni, walaupun dia mungkin dia mendirikan salat dan lain sebagainya. Jadi ada social obligation. Yang saya ingat, saya pernah katakan pada anda, Persatuan Perserikatan Muhammadiyah, organisasi NGO yang terbesar kedua dari sudut keahlian, ialah Muhammadiyah di Indonesia. Asas gerakan itu ialah surah Al-Ma'un tadi, yang pernah diajar oleh pengasasnya Kiai Haji Ahmad Dahlan, Tok Guru Ahmad Dahlan. Sekembalinya beliau dari Makkah, beliau mengajar tafsir surah Al-Ma'un. Ayat yang kedua itu, alladzi yakdzibu biddin ya lafadzalika alladzi yad'ul yatim. Dia tafsirkan ayat itu 3 minggu, diulang sehingga menjadikan murid-muridnya give up dan fed up. Dia kata, Tok Guru, kami sudah faham ayat itu, kenapa tadi ajar ayat berikutnya? Pertanyaan beliau itu direkodkan sehingga hari ini. Sudahkah kamu melaksanakan ayat itu? Maka murid-muridnya diam, tengok kanan dan kiri. Dia kata, wallahi aku tidak akan ajar kepada kamu
ayat berikutnya sebelum kamu melaksanakan ayat tersebut. Hari ini cukup sampai di sini, kata beliau, tutup Quran, dan murid-muridnya segera mencari anak-anak yatim. Bukan sekedar mencari, tetapi mereka menjaga, memelihara, memberi perhatian. Bila mereka sudah mempraktikkan, barulah ayat berikutnya, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Itu 2 minggu berlaku lagi pertanyaan yang sama dan jawaban yang sama. Akhirnya mereka menjadi orang-orang yang mengambil berat tentang orang-orang miskin di sekitar mereka. Oleh itu, Persatuan Muhammadiyah lebih menonjol dari sudut sosialnya. Mereka lah satu-satunya organisasi Islam di Indonesia yang punya ratusan university, apalagi sekolah menengah dan tadika, ratus ribu. Kena ahli mereka yang tercatat ada sekarang ini dekat dengan 30 juta manusia. Tiap-tiap orang tidak mendapat 1 rupiah pun dari organisasi, tetapi tiap-tiap orang, tadi disebut dalam ayat ini, wa atal mala ala hubbi, semuanya berasaskan kepada ikhlas lillahi ta'ala. Di situ yang kita sering kalau kita berjumpa dengan mereka, bagaimana cara untuk mendidik ahli supaya ikhlas melaksanakan ayat yang sedang kita baca, wa atal mala ala hubbihi. Itu kita baru-baru ini pun didatangi oleh ketua-ketua mereka, dan insya-Allah tahun depan kita akan menziarahi mereka, di Jakarta dan seterusnya lah. Kita nak mencari, kita kagum melihat mereka dari sudut itulah, berbilion uang mereka, dan kemudian orang yang bertanggung jawab dalam ekonomi juga Masya Allah kuat. Mereka punya bank khusus, dan ahlinya semuanya umumnya yang membesarkan bank itu. Luar biasa. Jadi dengan demikian mereka dapat memberikan beasiswa dan segala macam. Jadi ini kesan dari pengajaran yang diajar oleh Kiai Haji Ahmad Dahlan, surah Al-Ma'un.